Nakom sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, dating Vice President Attorney Leni Robredo asin Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naggahilingan sa probinsya kang Sorsogon ngunya na aldaw. Kadiwa ng Pangulo kang National Irrigation Administration nagpabakalin bagas sa 29 pesos ang kada kilo. Sospek sa panggagadan sa Sarumisi sa Pili Camarines Sur, sinangatanan ning kasong murder. Mister na nadaog subod sa bulang nagpurbar magpaligi sa truck asin naglukso sa salog kan Barangay Mabolo. Dios marhay na banggi. Ako si Antoinette Eduardo an sa indong tagapagatod Bareta. Kadiwa ng Pangulo na pinanginotan kan National Irrigation Administration nagpabakal nin baratong bagas kasubagong aga. Aramon ta ang detalye sa report ni Christine Reyes. 2,000 na miyembros ang kabali sa vulnerable sector arog kang solo parent, 4-piece, PWD as in senior citizen ang pinabakalan ning baratong bagas kantidad na 29 pesos kada kilo. Parte ini kang kadiwa ng Pangulo na pinanginotan kang National Irrigation Administration kaibanan ang gobyerno nasyonal. Sa rooman sa naabutan mi iyo si Nanay Ninita Peñaflor, residente kang Magaraw Camarines Sur asin miyembro kang 4-piece, na amay pa lang nakabakal na tulos ning 10 kilo ning bagas sa opisina kang niya. Maugmaman si Nanay Ninita hulita barato sa naang bagas na sa iyang nabakal kumpara sa halangkaw na presyo sa merkado publiko. Ini ang obheto kan kadiwa ng Pangulo na makatabang sa mga tios na pamilya. Ako lang tabang ta. Dahil pa man kami na gano'n kung 2 bulan bagang pag-pay out. Kaya ako lang tabang ta. Itong pagpabakal mi kayang sa kwanto bagang ang ang budget. Dahil man naabot sa 2 bulan. Susog kay Engineer Andrew Caballes, acting head ng Institutional Development Unit kang NIA Camarines Sur na may 2 klase ning bagasin ng pinapabakal. Enot na dyan si 29 pesos as in 35 pesos kada kilo. 2,000 person po ang tige-expect mi po na maabot sa ngunyan. Pero kung halimbawa man po maglagpas man po duman sa 2,000, it's okay po kasi may 2 man po kita ang klase ning pinapabakal na bagas. Iwa po kita ning sa 29, under po siya sa vulnerable. 10 kilos po siya. Ang mga vulnerable groups po na identify tayo po si PWD, 4-piece, senior citizen, and si solo parent po. As for the other regular po, iba po kitang pinapabakal na 35 pesos per kilo po. Pagkatapos kang kadiwa sa Magaraw Camarines Sur, sa masunod na semana, maduman naman sa Rinconada area as in Libmanan. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, sunod-sunod man ang pag-schedule ngunyan kan National Irrigation Administration kan sa indang programang kadiwa ng Pangulo. Sa iba pang lugar kan probinsya nin Camarines Sur arog kan syudad nin Iriga asin Libmanan, nagigibuhon sa masunod na semana. Inihuli ta dakul pasindang nakatagong mga bagas asin ini kaipuhan naman na maipabakal para dai maraot asin mapakinabangan pa. Susog ki Engineer Wilson Narvasa, pamayukan Operations and Maintenance Section kan NIA Camarines Sur. Harvest season naman ngunyan, kun kaya dakulan sa indang makuko ang bagas, asin dakul man kainian matatabangan ng mga pamilya. Sa mga susunod na semana po, i-schedule mo na din tagod pila po kitang mga stock na mga bagas for disposal na po. Kaya po, sige-sige po ang, kasi ngunyan nasa harvest sa period na po kaya. May pwedeng i-stock yan ng haloy na baka magkagawa ng problema pag apot sa bagas. Kaya dapat may dispose mo na tulos po. Sa iba pang bareta, lalaking nadaog sa bulang, nagpurbar subuot magpaligi sa truck asin naglukso sa salog hali sa ibabaw kan tulay kan Mabolo. Aramon taan kompletong detalye sa report ni Christine Reyes. Alas 3 ning hapon kasudma kan makaabot sa kaaraman ni punong barangay Art Matos kang barangay Mabolo Siyudad ni Naga na may nagtagbang sa Mabolo Bridge. Tulos man ninda ining pinagdumanan asin ini marikas na na-rescue asin ilang tabayanan ka nag-arabot na ambulansya. Sa pagkaaram ni punong barangay Matos, si Ayas Salvador na residente kang Kamaligan Camarines Sur ang subuot hali sa bulangan asin nadaog kung kaya nila magka mga kapustahan hasta makaabot sa tulay kan Mabolo.
Bago pa man magtagbang sa tulay, ininabudalan man subuot ning truck susog sa mga barangay tanod na yaon sa lugar. So po kaya ning mga alas 3 may meeting kami. Pagkatapos pagka-meeting may nag-informer sa may nagtagbang. Subuot nagtagbang. Ako man sa mga kagawad ko. Nagduro man kami sa area na sa Mabudog Bridge. Pero naabutan mi duman na rescue na kang tanod sa mga bystanders duman itong lalaking ito, a certain Salvador ang pangalan niya. Dahil ko na ang papinyedo taga Sonto ini San Mateo, Kamaligan, nag-iista. So buot, or allegedly, ang sabi kan mga tao na inidahali sa Bulangan. Hali sa Bulangan, then nadaog, garo nagposta, nagsabit akan sa mga parabola nagsabit siya sa pinusta niya. Kaya siguro pigra lamag kang na itong kapostahan niya or dahil nakabayad nagdaralagan pasiring din sa Mabulo. Then subuot sabi katong tanod kumanduman na ito nabungguan da kantra pero slightly garo-arog kaya dire-diretso si dalagan pasiring din sa Mabulo Bridge. Pag-abot diyan nagtagbang sa salog. Dagdag pa ni Kap Matos, sa gilid man lang subuot nagtagbang si Ayas Salvador kung kaya daiman ini napuruhan. Daiman tulos nakaulay si Salvador kang ma-rescue as yung pinag-aaram kung may iba pang problema apwera ka na daog na pusta sa pagbulang. Kaya po, duman man lang siya sa gilid baka masataw kang tulay. Siguro na tama duman sa may water lily tapos napaano man kan mga tao duman si tanod na i-rescue man. Naigilid siya. Basa, ini nakapantalon, ka-t-shirt, ay nakasapatos. Kang kinuana, tapig patukaw na dyan sa outpost kan tanod, dahil man tulos makaulay. Garo, sabi kang yaon duman sa ambulansya, tayaw naman si rescuer kang hali sa Naga. Naga, and sa mga PNP man na nakaabot man duman, dahil makaulay. Kaya piglaw nga duman sa ambulansya, garo pinapay nga doan. May nagsabi na garo depressed ang taong ito. O garo may kamatian sa payugaro arog kayan dahil ba man makaulay kundi kan siguro kung nakapahingalo na nakasabi na kan sa iyang pangarap pero limitado lang ang pagsasabi niya tataram niya kung ano nakasabi man kaya kanisi mga barkada niya garo kaibanan niya naarog kay nangyari na hali sa Bulangan. Ninhuli kang pangyayaring ini, padagos ang higot na pagbantay ka mga barangay tanod para maayod ang mangyaring paglukso sa tulay. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, bako ini ang primerong pagkakataon na may naglukso sa Salog Canaga hali sa Mabolo Bridge. Huli ka ini hinahagad ni punong barangay Art Mato sa lokal na gobyerno Canaga na mabugtakan nin temporaryong barandilya ang tulay para dainan subuot mautro ang insidente. Idapol na po yan, siguro nakakagpira na dyan. Ano ba dyan na rescue mga tanod? Ang outpost kan tanod, haran dyan sa may tulay. Kana may natusumbong sa tanod, may nag-aagi man na sabi, sir, may matagbang. Ito may mga diferensya man. Nagkukuha man tulos kan tanod, nare-rescue man, kinakaulay. Kung ano. Then, kung may sadiring tao, pinapaakudan mo. Pina-turn over na lang sadiring tao. So far, kadakol naman yan nagtagbang, si iba nabuhay, si iba nagadan, na-recover, lamos na. Iyon ang problema. Ikaw naman, gibong lakdang kayan ang barangay sa session me. Itong lipontong Kap Constantino, nag-resolution na kami kan about this sa tulay na malaganing fence both side kan tulay para maibitaran yan mga paratagbang diyan. Tagaro baga madalion sana. Kung gusto maghugot, diyan na lang ang ginigibong paagi para madali sabi kayan ay kitil ang buhay ninda diyan madalion sana dahil ng dakol na pulos-pugos o dakol na paagi para magadan sinda sa paagi ng pagtagbang. Iyan ang ginigibo ninda. Kaya kami man, nagibo na kami kaya ng surat. Sa iba pang bareta, 5 aldaw na kaipuhan i-quarantine asin mag-sanitize sa bagong slaughterhouse kan lokal na gobyerno kan Buhi Camarines Sur matapos makumpirmar na positibo sa African swine fever ang sarong urig na pinagbuno digdi.
Susog kay Dr. Alex Templo Nuevo, Regional Director ka National Meat Inspection Service, hali sa barangay Monte Calvario an Urig na nagpositibo sa ASF. Natulos man pinagtalbong an karne kaini. Sinurata naman kan NMIS an LGU Buhi asin ipinaaram an sa indang rekomendasyon. We have no active case, and even in Albay. Ang kuyan lang is may kuwang saro na-infect, Na-infect actually is Kabaraba Agong Slaughterhouse, medyo tinamaan. And we wrote a letter sa Buhi kay Mayor Lacoste to have it quarantine first, for 5 days with cleaning and disinfection para po masigurado matanggal si virus. Si Urig na naglaog naman vaccine, hali. Allegedly po ang traceability kang Urig is ali sa sarong barangay Monte Calvario sa Buhi, Sa pagbabalikan news break, sospek sa panggagadan sa sarong misi sa Pili Camarines Sur nasa ngatanan nin kasong murder. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas comply ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meet limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education.
bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, nagkahilingan sinda Presidente Ferdinand Marcos Jr. as in dating Vice Presidente Attorney Leni Robredo sa probinsya ng Sorsogon na nagseselebrar kan sa indang Kasanggayahan Festival. Sa video, mahihiling na paluwas na si Presidente Bongbong Marcos kan abrasahon kaini si Attorney Leni Robredo. Nakataid man si dating Senadora Bam Aquino. Si Attorney Robredo ang pinag-imbitaran subuot ni Senadora Chis Escudero sa Sorsogon para sa baton ang presidente. Sa police report, kasong murder ang naisangat kan Pili Municipal Police Station sa 17 anyos na sospek sa panggagadan sa sarong misis sa Barangay San Agustin, kanasabing Banwaan. May pirang simana na ang nakakaagi. Susugi Police Captain Rodel Realo, tagapagtaramkan Municipal Police Station, kasuudma sinda nakapagsaangat nin kaso, asin may pag-urulay naman subuot, mapadapit sa pagkustudiya sa menor de edad na sospek sa DSWD. Ang korte naman subuot ang madeterminar kung saan ikukustudiya ang sospek pag nag-abot na ini sa edad na 18 anyos. Po, nakapail na po kita ng kaso laban po naman sa suspect sa panggagadal po naman sa sa nangyari po sa may San Agustin sa Pili. Nakapail po kita kaso po sa iskalya, napailan na po ng murder. Murder case ang ipinailta. Ngunyan, ang custody po niya nasa DSWD na. May receive na po kami kito request na senda na receive na gani, kundi sa ngunyan, maghali ko kanina duman na alas 5 ng aga, yaw pa man po sa kuya si Aki, pero dapat at saan sabi kang taga DSWD ko kung ano nito, tayo yung pagkaram ko po sa urulay din nakasuha po ni Sir na Babylonia. Sa iba pang police report, nasa kustudiya kan Calabanga Municipal Police Station ang 50 anyos na si alias Mon matapos madakop sa ginibong anti-illegal drug by bust operation Kasubanggi sa Barangay San Roque, kanasabing Banwaan. Sarong plastic sa nin subot shabu ang nabakal kan mga operatiba. Asin suway na tulong pidasong plastic sa nin pinagtutubod ang shabu ang na-recover sa sospek na nagahalat na kan kasong isasaangat laban sa iya. Ang sospek na si alias Mon ang newly identified sa illegal na transaksyon ng droga sa nasabing Banwaan. Ang nabaypas po si Monching Horokoki Benape, 50 years old po. Ang taga jobless and may ako residente po kang nasabing lugar. Ini po newly identified listed ka po sa drug watch list, street level individual po ini. Sa iba pang police report, 180,000 pesos ang kaipuhan na pampiyansa kan akusadong si alias Jason na inaresto kan tracker team kan Bula Municipal Police Station kasuudma sa Riverside Barangay Palsong, kanasabing Banwaan. Ang nasabing akusado an may kasong acts of lasciviousness kontra sa menor de edad na biktima. Padagos pa sa mga bareta, mga produkto kan manlain-lain na agrarian reform beneficiary sa Kabikolan ang pinagpapabakal ngunyan sa pinagigibong Feria de Camarines featuring Uma Osbong. Sa paliwanag ni Provincial Director J. Ablan kan Department of Trade and Industry, gusto nindang dagdagan ang kaaraman kan mga agrarian reform beneficiaries para may dugang na hanap buhay subuot ang mga ini. Suportado man kan DTI Camarines Sur ang pagbali sa nasabing trade fair kan mga estudyante na may ipinapabakal na produkto. Sa digdian hali sa Naga College Foundation. Usbong is also dedicated naman sa mga startups. Kasi nahiling ta, igwa kita digdig mga ping-invite man ng mga young entrepreneurs, lalo na po itong mga school-based. Kaya mahihiling ta, igwa dyan mga entrep students coming from the different schools, showcasing and selling their products. Kasi gusto tang i-expand itong exposure nila na bako lang malimit duman sa mga schools or duman sa campuses nila ang pagpabakal ng mga produkto, but ma-expose din sa real market. Mga tugang 69 days na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na inihatod sa Indo kan Naga College Foundation Home of the Champions, Leap into the Future.
Asin yan, ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingaw na i-follow ang Samuyang official Facebook page. Asin i-hit ang subscribe button sa Samuyang official YouTube channel, One Media TV48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini ang One Media TV48 Naga News Break. Dako sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.